Canɛ bakɛ mal. A Kuoth puɔth yɛ, cɛn ci lɔcdä tɛth kɛ cä cäŋ mɛ cä cop. Ci lɔcdä tɛth kɛ diɔ̱k in di̱i̱t. Cɛ mi la latdä ni yɛn wen, Kuoth jɛn te ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn go̱o̱rɛ kä kɔn kärɔaadɛ lo̱n ɛ tɛ̈th lɔaac kɛ bi la lɔcdä jɛ tɛth. Tëëkɛ wut mi cɔal i̱ Ruac Tɛt. According to history ni te kɔn la kɔn ka liŋ. Jɛn ca ŋɔ̱ŋ Yak. Yak cɛ rɔ jek. Yak cɔal i̱ din thok bär. Wudiɛk, Wudiɛk, Wudiɛk. Ji̱n Yak kiɛ Wudiɛk ɛmɔ cɛ rɔ jek cam ɛ det wut ɛmɔ cɔal i̱ Ruac Tɛt. Mëë cɛ guic lot ni ɣöö cuɛ Yak cuɛ käp kiɛ Wudiɛk kɛ mɛ la cɔal i̱ Cɛrɛk. Mëë cɛ käp kɛ Cɛrɛk kɛn a jiök ɣöö bia gaat ɛ Yak ɛmɛ kiɛ Wudiɛk ɛmɛ ɛ jɛn la det ka thuk ni ciaŋ bɛ lɛl di bɛ nɛk kiɛ ba kulɛ lɛl ji̱ di. Jɛn kɛ guɛy nan cɛ guic kɛ jɛ cɛ guic ni jɛ ɣöö ɣän bä moc ni jɛ kɛ punishment mi di̱i̱t kä ɣöö bä jaŋ ni jɛ li̱w kɛ buɔth. Ji̱n ɛ guamɔ. Ji̱n mëë ci Ruac Tɛt guic cuɛ löth, löth. Löth. Löth ɛn di̱t ni jɛn lo̱n ɔ cuɛ bɛ, cuɛ nööŋ wulɛ cuɛ bɛ lath ŋuɛ gar alɛ Wudiɛk ɔ kiɛ Yak. Pek dee ɣöö mëë wee bee kä ley lo̱n ɔ bɛ ley bar. Pek dee ɣöö mëë wee bee kä ley lo̱n ɔ bɛ ley bar. Ɛmɛni mëë cuɛ däk kɛ mëë alɛ Kɛy Tuk. Kɛy Tuk ɣöö kɛp. Ni nu na lia. Nɛ mɛ la dee yɛ la gar mi la cɔal i̱ Taydɔr Uganda wi̱c. Taydɔr Uganda wi̱c lot ni ɛn a lueek ni ŋä ti ŋuan. Cäŋ i̱ dan cä jiök ɣöö ji̱n wurɛ. Jɛn cɔalɛ Taydɔr Uganda wi̱c kiɛ Kɔaŋ Uganda. La ben a cɔl i̱ Kɔaŋ Uganda kiɛ Taydɔr Uganda. Cɔalɛ Taydɔr Uganda. Ɛ jɛn la kuäär party ɛn di̱t ni ɛn kä Wanthoa Warada. He was my friend. Ɛ jɛn i̱ bum wi̱cdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n cäŋ i̱ dan cä luäk cä jiök ala ti la cɔal i̱ squirrel ti. Wurɛ cu jäl kɛɛl kɛ kɛ. Squirrel ɛmɛ ala ka guiɔl bo̱o̱r ci Kuoth alam ni dan. Kɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱p ŋɔk lun ɔ ba nɛk. A ca jiök lɛ ni jɛ lom puɔ̱nydɛ. Mëë cɛ kulɛ jiök ji̱n dhɔɔl ɛ ti te lom ti wurɛ kɔn ji̱ jäl kɛ kɛɛl cuɛ jiök ni. Lot ni ɛn bä raan party. Ji̱n mi kui̱ci direction politic, direction politic jɛ nɛ. Gat nyɛ köör jiɔak ɛmɔ. Lot ni canɛ lɛt kɔn kɛ jɛ kɛɛl iwɛn. Cua yu jiök mi rot kui̱c kä ŋäcni bi gɔny one day. Ɛn tɛmɛ kanɛ ni gɔny. Ɛn cɛ lat ɛ ɣöö Nuäär mi wä mat kɛ bar. Lot ni bi riɛk ɛ jek. Ɛ cäŋ ci nɛk ɛn ɛn Joshua. Lot ni bi Kuoth ɛn ɛ nhial. Diɔ̱k in di̱i̱t. Lot ni bi Kuoth ɛ guic. Ala dho̱o̱l mëë cɛ cäp cieŋ i̱ dan lomɛ na. Lomɛ na. Lar ɣöö nɛy ti kɛ ji̱ South Sudan. Jiök ɛ bɛr ni ciaŋ la dueecɛ kɛ talapon ɛ bum mɔt Wujulu bupä lar ɣöö jɛ wut ɛ ŋa̱thä ni jɛ kä Nuɛri. Gat Uganda wi̱i̱. Ala bɛ cɛ ni kɛ mɛ yɔal Wudiɛk ɔ. Wudiɛk ɛmɔ mëë ca ŋuäk dee yɛn löth. Lun ɛ Ruac Tɛt. Jɛn ta̱a̱ bä cɛ kɛ gat mɛ yɔal gat Uganda wi̱c ɛmɔ. Yɛn nɛy ni diaal, ɛn lueek kɛ yɛn diaal. Ala yɛn jɛ nɛ. Ɛn congratulation yɛn gaat Wanthoa diaal. Wa yɛ nyuur raan. A wa cɛ nyuur kɛ raan wa accept gat kɛl mi ala jäl kɛɛl kɛ jɛn. Gat ɛmɔ ɛ ka̱n ji̱n ciötdu ni lar. Lut ni ji̱ lueekɛ. Gat ɛmɔ, ɛ? Gat lɛ many tap bua̱t ɔ. Ca bi nɛk ɛn gat Uganda wi̱c ɛmɔ. But a ci nyuur kɛɛl kɛ raan. Ga̱yɛ yɛ kɛ ɣöö ci luth nyuur. Ca bi nɛk. But mi wëë thok dɔ̱ŋ ri̱t, wëë thok dɔ̱ŋ ri̱t. Bi diɔ̱k in di̱i̱t ɛ nɛk, ci bi nɛk puɔ̱ny ɛn Joshua. Kɛ ɣöö Kuoth Nuɛɛri nɛ mɛmɛ nakä na, ji̱ kɛmɛ, ji̱ South Sudan cäŋ bekɛ. Ti̱ti̱ cikɛ gaat manikiɛn ti nakä kä ji̱ wut ti, ti nakä kä ji̱ wut ti, ti nakä kä thar pa̱a̱m ti, ti nakä ni ti. Mi cikɛ lɛ ben bikɛ kɔn bi luäk ti nakä piny duk ti. Dee raar yɛ gat Uganda wi̱i̱ gör kuɛɛlɛ. Ma ilay i̱ thɔk.